This is Aeneid Book 3, a summary of some encounters with monsters that Aeneas has during his wanderings from Troy throughout the Mediterranean in pursuit of Italy. This is adapted from Chapter 10 of the Oxford Latin course. Aeneas et Troiani naves conscendunt. Oh, qui naves conscendunt? Troiani an Graeci. Troiani, Aeneas et Troiani, naves conscendunt. Ab urbe Troia, in terras ignotas, navigant. Ad terras notas, an ignotas, navigant Troiani. Ad terras ignotas, Troiani navigant. Troiani navigant ad terras ignotas. Diu terram quaerunt, ubi novam Troiam condere possunt. Ah, Aeneas terram quaerit ubi novam Troiam condere potest. Voluntne Troiani novam urbem condere? Ita. Volunt. Troiani volunt novam urbem condere. Multos labores, multa pericula subeunt. Saepe desperat Aeneas. Esne Aeneas semper laetus? Non, Aeneas non semper laetus est. Saepe Aeneas desperat. Saepe te esperat, Aeneas. Tandem constituunt ad Italiam navigare. Quo constituunt navigare? Ad Italiam an ad Asiam navigare? Ad Italiam constituunt navigare. Troiani ad Italiam navigare constituunt. Sed ubi ad Siciliam accedunt, magnum periculum vix vitant. Magnum periculum vix vitant. Esne Sicilia periculosa? Habet periculum? Esne Sicilia periculosa? Ita Sicilia periculosa est. Periculum est in Sicilia, est in insula. Nam Saxa vident, ubi habitat Scylla, monstrum horribile. Quid est Scylla? Femina pulcra? An monstrum horribile? Monstrum horribile. Scylla monstrum horribile est. Et sonitum ingentem audiunt, verticis ubi Charybdis undas evomit. Quid est Charybdis? Vertex? An femina? Charybdis vertex est. Pater Anchises magna voce clamat, fugite, naves e periculo erripite, nam in illis Saxis habitat Scylla. Anchises Aeneam iubet fugere an manere. Fugere. Anchises Aeneam iubet fugere. Aeneas patris verba audit, et Saxa vitat. Auditne Aeneas patrem suum? Ita, Aeneas patrem suum audit. Sic, vix incolumes, e periculo evadunt. Troiani e periculo evadunt. Possuntne Troiani
e pericolo fugere? Ita, possunt. Troiani possunt e pericolo fugere. Troiani e pericolo e vadunt. Ubi ad Siciliam veniunt? Montem Aetnam vident. Ecce mons Aetna. Montem Aetnam vident. Quid nomen est monti? Aetna. Aetna est nomen monti. Naues ad terram dirigunt. Ecce dirigunt ad terram. Naues ad terram dirigunt et sub noctem ad litus insulae adveniunt. Quando ad litus adveniunt Troiani? Meridie? An sub noctem? Sub noctem ad litus adveniunt Troiani. Non meridie. Sub monte in littore quiescunt. Ecce Troiani in littore jacent. Sunt ne Troiani fessi? Ita, Troiani fessi sunt, Troiani quiescunt in littore, jacent in littore, fessi sunt. Mons Aetna per noctem tonat. Bum, bum, tonat. Tac etne mons Aetna antonat. Non tacet, mons Aetna tonat. Tonat per noctem flammas et saxa in caelum proigit. Ecce caelum terra. Caelum. Flammas et saxa in caelum proigit. Esne mons Aetna a volcano? Ita, mons Aetna est volcano. Volcano est verbum Anglicum, non est verbum Latinum. Nam, non est verbum Latinum, quod significat volcano. Troiani territi sunt, et anxii diem expectant. Anxii sunt. Cur territi sunt Troiani? Quod monstrum vident, an quod mons Aetna tonat? Quod mons Aetna tonat? Troiani territi sunt, quod mons Aetna tonat? Festinant, naues conscendere, cum hominem vident, qui ad litus currit. Quo currit homo? Ad montem? An ad litus? Ad litus. Homo ad litus currit. Troianos vocat. Homo Troianos vocat. Accurrit ad eos, et servate me, inquit, vos oro. Iubetne homo Troianos se servare? Ita, homo Troianos iubet se servare, dicit servate me. Homo iubet Troianos se servare. Ego Graecus sum, comes Ulixis? Ecce Ulixes. Homo est amicus Ulixis. Esne homo Graecus an Troianus? Homo Graecus est homo, non est Troianus. Ceteri fugerunt, ego solus maneo. Homo Graecus solus in insula manet, ubi amici fugiunt.
Sunt ne alii Graeci in insula? Non, non sunt alii Graeci in insula. Nam, homo Graecus solus est. Solus est. Non sunt alii Graeci. Non sunt ceteri Graeci in insula nunc. Fugite, miseri, fugite! Cyclopes hic habitant, gigantes ingentes, qui homines consumunt. Quae sunt cyclopes? Cyclopes sunt gigantes ingentes, qui homines consumunt. Cyclopes sunt monstra. Sunt monstra quae habent unum oculum. Nolite me cyclopibus tradere. Iubetne homo Graecus, Troianus se cyclopibus tradere? Non. Graecus homo, non iubet Troianus se cyclopibus tradere. Nolite inquit, nolite me cyclopibus tradere. Servate me, accipite me in navem. Vult ne homo Graecus navigare ab insula? Ita, homo Graecus vult navigare ab insula. Vult navigare ab insula. Vult in nave esse et navigare ab insula. Subito, Troiani polyphemum vident, gigantem ingentem. Oh, ecce, gigans ingens est, polyphemus. Videntne Troiani unum cyclopem an multos cyclopes. Unum cyclopem vident Troiani. Troiani vident unum cyclopem. Ille polyphemus, ille oves de monte ducit. De monte ducit. Quae animalia habet polyphemus? Porcos, vaccas, an oves. Oves. Polyphemus oves habet. Caecus est. Polyphemus caecus est. Ecce caecus. Caecus est, lente descendit. In via saepe lapsat. Lapsat. Potestne polyphemus viam videre? Non, non potest. Polyphemus non potest viam videre, nam caecus est. Aeneas territus est. Currite ad naues, inquit, festinate. Currite ad naues. Quid iubet Aeneas? Ad naues fugere, an manere. Ad naues fugere. Aeneas iubet comites, ad naues fugere. Troiani comitem ulixis accipiunt, et fugiunt ad naues. Cur Troiani Graecum accipiunt? Iuvatne Graecus eos? Ita, Graecus eos iuvat. Troiani Graecum accipiunt, quod Graecus eos iuvat. Graecus monet de cyclopibus. Polyphemus iam ad litus advenit, et in mare procedit. Estne polyphemus laetus an iratus? Polyphemus iratus est. Non, ne, non laetus est, iratus est. Troianos videre non potest, sed audit eos remigantes. Remigantes. Potestne polyphemus Troianos audire?
Ita, polyphemos Trojanus audire potest. Non potest videre Trojanos, sed potest Trojanos audire. Clamorem ingentem tollit. Ah! Polyphemus clamat an tacet. Polyphemus clamat. Ita clamat. Geteri cyclopes clamorem audiunt. Audiunt. Et currunt de montibus ad litus. Audiuntne geteri cyclopes polyphemu? Ita, geteri cyclopes polyphemum audiunt. Saxa ingentia in naues coniciunt. Quid cyclopes in naues coniciunt? Aquam an saxa. Saxa in naues coniciunt. Non aquam, sed saxa in naues coniciunt. Sed Trojani iam e litore remigant. Remigant. Trojani remigant celeriter an lente. Celeriter an lente. Celeriter. Celeriter remigant Trojani. Cyclopes. Eos contingere non possunt. Possuntne cyclopes Trojanos capere? Non possunt. Non possunt. Cyclopes non possunt Trojanos capere. Ami, ami, potier, potier, non dum benelorum. Ami, ami, ester, ester.